tukerseriarluni. Taava taanna tukersippat, tukersisoq kisimi natermut tussooq timaat toqqusaanngilaq, taamaallaat assaat natermut tunngasoq taavalu isigaat tukerseriartulluni. Tassa taanna Alaskan high kicki siunertarivaa mannissarnermi soorlu innamiilluni. Uumaniarnermi periataallaqqissusermi arnani Ane Pipi Mikaelsen siullermeerluni misiliilerpoq. Tassani nakkalernermi imaluunniit uumaniarnermi arlaatigut ajutuulernermi niu ikiorsiillugu periarsinnaaneq, uumaniariarsinnaaneq. Taava periarneq tamarmik 3 minutsit periarfissaqartarput. Taava periarneq ataaseq 3 minutseriarluni ai, suomeeraakas attunngitsoorpaa Pipi. Nå, tassani dommeri soorunami minutsiinnanngorpoq, oqassapput minutsi. Taava periarnermi tassani uppatit qummut nassatarinissaat pingaartukuluuvoq. Taamaanngippat niu qummoorsinnaanera taava tukersisinnaaneq portussusissamut portunerpaamut angimmassinnaanaviannginnami. Aappassanerluni Pipi Mikaelsen perialerpoq. Kissasserfigivaat arnat inersimasut 1 meter 37, taava massakkut aallartiffigivaat 1 meter 52. Ai. Suaami eqqinngilaarpaa. Taava massakkut pingajussaaniilerpoq. Tassa takuneqarsinnaavoq Alaskarmiumik ikiorneqarpoq. Siunnersorneqarluni qanoq iliorluni pitsaanerussanersoq. Massakkut angutit kissasserfigivaat 1 meter 68. Taava 1 meter 83-imik aallartikkumaarput. Arnani qullaraangat 5 centimeterimik qullartassooq, angutini 10 centimeterimik qullarneqartassalluni. Angutit aallartereersimappasi. Ana. Misiliineq kingulleq arnani Pipi Mikaelsen. Ai. Tassa. Una portussuseq siulleq aallartiffigineqartoq eqqunngitsoorlugu, angumerinngitsuulaarlugu. And the senior ladies have started already. And also a friendly reminder, please have your cell phones on mute. And if you're gonna take pictures, please no flash. Thank you. Where you going? Suvi. Your key for me. Massakkut angutit kissasserlutik naammassigamik 1 meter 83-imut inissinneqarpoq. Taava arnani massakkut ingerlanneqarpoq 1 meter 52. Una Alaskarmeeraq periarneq siulleq. Ja. If you're just coming into the Nuussuaq Gym, you are watching the senior men and senior ladies Alaskan high kick. Kusanartukulummik tukersiaq. Isigaa tikkuarluni isimmitseriartuuppat. Tassa takisuukulummik pisalertussaavoq. Quppatai qummooqataannginnamik niua kisimi qummutut isimmitseriarami. Taava ajornakusoorpoq tikinniarnissaa una portussuseq isimmeriarnissaa. Taava qummut isikkani qummut tikkuartitsissaavaat taava aamma paarisani qummut igiisallugu, tassami qilaatungaanut qummoorlugu timi eqqaaniitiinnarnagu. Aappassaanik misiliilerpoq. Ai. Ittukusuk Heilmann, portussutsimi 1 meter 83 misiliineq siulleq. Ja, ai. Tassa tukersinnaavaa taanna sapinngilaa taamaallaat tunnissaa ai kukkuunartoq. Arnani pingajussaa massakkut perialerpoq. Ai. Tassa uppatini qummut nassarneq ajoramigit ajornakusuulaarpoq angumerinissaa taanna tukeriagassaq. Massakkut Ittukusuk Heilmann aappassaaneerluni perialerpoq. Aja. Tassa sapinngikkaluarpaa. Sapivinngilaa. Aamma 3 minutsissani atorluarpaa massakkut. Qaangertarpaa. Aani Mikaelsen siullermeerluni portussutsimi 1 meter 52 isimmikkialerpaa. Aggerporlu Kim Jakobsen. Tikilluarit. Qujanaq, Aluukkut aamma. Ai. Nangiarigami tassa paasinarpoq. Tassa. Sungiusimannginnami Aanip taanna portussuseq tukeriarnissaa. Massakkut Ittukusuk pingajussaarluni 1 meter 83 isimmikkialerpaa. Portussuseq qaangertaqattaarpaa. Tassuuna Alaskan high kick periarneq imaannaanngitsukasiuvoq, timi tamaat qangattartittussaagami nioq ataaseq paaralugu. Attorpoq, attorpoq. Yes. Yes. Tassa takusinnaaqqissaartariaqarami dommerinut malinnaaneq. Ila attupillannerinnaani aalatallannerigami annikitsumineeqqami aalatallakkami eqqigaa Ittukusuup. Taava suminnga sammivinni arlalinninngaanniit dommerit takusinnaasariaqarpaat ilumut attorneraa. Taava massakkut. Takusinnaavarpullu. Kusanartorujummik aluminik ajornaquteqanngitsumik tukappaa. Tullinngorporlu. Una takusinnaasarput. Aani Mikaelsen aappassaaneerluni perialerpoq. Aamma Tony Fisker siullermeernermini erserpaa. Anne Mikaelsen. Anittaraa pissangasukuluuvoq. Tassa piffissaq Anne Mikaelsen atorluarpasillugu eqqarsarluarluni tukigassani qanoq ileriassanerluni tukeriassanerlugu eqqarsarluarpasippoq. Tupiginngilara, ila qatanngutigigakkut nalunngilara sooq taama misiginersoq. Imaat siullerpaamik 2009-mi Narsami meeraalluni qassinik ukioqarpa? 2009-mi. Qulinik 11-nik ukioqarluni. GM-imi aamma misileeqqaarpiarluni tassami itseertarami inuit akornanni sassarnissani taava unammineq ammarnikuugami taava nangiarisalerlugu taamatut Alaskan high kickernissamut ajoraluartumik taava kisianni taanna paasigami sapernani aatsaat misilittarniartalerlugu. Yes, massakkullu takusinnaavarput Albertaminngaanniit periartussaq tullia. Tassa taamannak periarnermi qangatavallaarneq, qangatanersiusuallaaraangat taleqqasulertarpoq niorlu. Taava taamaalilluni periarnissamut nukiit atulereertaqqagattarnermi uninngaqqaarnermilu. Taava iluarnerpaasarpoq toqqaannartumik tukeriarnissaq qangattarniutaa. Periarneq aappassaa. Tassa uppatai natermut qullariarneq ajorami. Taava Anne Mikaelsen naggataaq misiliilerpoq. Minutsiinnanngorpoq. Tassa aatsaaginnaq dommerinik ilanngullugit siunnersorneqarpaani. Aamma malunnartarpoq assut isiginnaartut nipiliulaarninnguusunik tamarmik koncentrererniarnermi ajoqutaasarami. Taava imaassinnaasoq aamma Anne Mikaelsen. Ai, taanna tassa kusatsikkaluarpoq. Teknikkia maannamut ilittarpaa. Albertaminngaanniit aana tukeriaanialerpoq. Pingajussaat. Tassa taanna oqaatigisoq qangattareerluni nukiit atulereerlugit. Ala. Massakkut Yukoniminngaanniit aatsaaginnaq uppatini taakku aamma tikkuarpai aajuna qummut nassatarissagai. Taamaanngippat niui kisimik tukerseriartussaagamik timaat tamaat tukerseriarnani. Imaluunniit isimmitseriarnani. Tassa ukiuni kingullerni isikka paarisarnera allanngoqqilaarnikuuvoq siornatigut, imatut aana Tittup paarineriaasia tassa uannut nutaajuvoq. Aamma nunatsinnut nutaajuvoq. Ja. Ukiuni kingullerni aatsaat eqqunneqaqqammerpoq. Ja. Taanna. Taava uumap arnap isikkani paarivaa qangatut oqassagipput. Taanna kisimi atuinikuugaluarpoq tiginneriaaseq. Taava massakkut akuerisaalernikuuvoq uunga isikka saavanut paarsisinnaaneq. Massakkut Tittu Ville. Yes, massakkullu Tittu Ville perialerpoq. Taava kisianni aamma malunnarnerusumik taamanna Tittu paarsineratuut periarnissamut qummut nusunnerani talimik timi oqinnerarsuanngortarpoq, nioq nusulluaraanni tassa timi aamma qummut nassataralluarneqarsinnaalluni. Massakkullu Northwest Territoriesiminngaanniit. Aamma uani naatsorsuusinnaanerat pingaarutilerujuuvoq, soorlu ataaniinnerulaarsinnaagaluarpoq ungasippallaarnagu timimininngaanniit. Taava taliminik naatsorsorluariaruniuk qummullu pissilluariaruni ajornaquteqanngitsumik niunilu nassataariaruniuk tukikuttoorsinnaavaa. Tassa periarfissanik atorluarpaa. Aana takusinnaavarput tassa anersaartorluarluni, eqqarsarluarluni, qanoq tulliani periarnissaminut iliuuseqarnissani eqqarsaatigilluarpaa. Aamma iluarnerpaasoq taamannak eqqarsarluaqqaarluni periaqqinnissaq. Taamaattumik piffissaq 3 minutsit piffissaliussaq taanna atorluarnissaanut pingaaruteqartartorujuuvoq. Ja. Ja, aamma qanorluunniit timi tusarnaarlugu, timi piareerluni aalajangerpallappat tassa taanna piffissivigittorakkasiit iluanni taanna takkuttarpoq periarnissamut isimmitseriarnissamut piareerneq. Tassa taanna aatsaat utaqqeqqaarlugu tukerseriarneq pisarpoq. Tassanngaannarluni piareersimanngitsutut misiginermi isimmitseriarneq ajornartoquluusarpoq. We need some silence, please, for the senior side. Nice and quiet, please. Tassa On the boys' side, nipeqaq qujanngitsugu maanna, taanna aqikkigasummat Alaskan High Kick-toq angutini. Illorsuit iluaniittut nipaarsaaqquai periarnissaminut eqqarsarluarniassagami. Piareerpasippoq. Jai. Yes. Alunnini tukerpaa. Suli takineqarsinnaavoq nerisumik tukersisinnaasut. Tassa taanna eqqartornikuusarput sunaannguani peerukkaangat iluaqutaangaatsiartarpoq. Taava taamaammat Tittup piumasaqaatigitarrakkamiuk inersuarmi nipaarsaassasut ajornaquteqanngitsunnguamik tukerpaa. Taava Nikki Alaskaminngaanneersoq massakkut periassooq. Okay. Immaqa aamma Nikkip maluginiarsinnaarput periutsini assigiinngitsuni unammeriaatsini pikkorittoq. Timini oqigalugu, eqaaffigalugu taamannak pivoq. Taavalu ullormut marloriarlugu tassami takutitsilluarnerpaatut ullormut marloriarlugu toqqarneqarluni Jamaaliminngaanniit. Ja, aamma ippassaq ataasiaq. Tassa inussiarnersuunera taava takutitsilluartarnera peqqutaalluni taamannak Nikki toqqagaasaqattaarpoq. Taava massakkut arnani qullarpoq 1 meter 57-inngorluni. Albertaminngaanniit periarneq. Tassa takusinnaasasitut Albertaminngaanneersup timini suli qullarnittut tamaat niuni siaarpaa suli periarfissaqaraluarpoq timini qullarluarnissaanut. Tassa pingaaruteqartartorujussuuvoq, periuseqartarneq nammineq qanoq aqussanerlugu, taava taamaattumik uppatit, timeq, nioq, suna tamarmi qanoq oqitsunnguamik kivinnissaa nalunartorujuugami uani periutsimi. Taava taamaammat ilaasa ajornakusoortittarpaat ilikkassallugu Alaskan high kick. Yes. Torrallaallugu attorpaa. Taava massakkut Northwest Territories, Quebeciminngaanniit periartussaq piareerpoq. Tassa Nunavik. Torrassuarmillu ajornanngitsunnguamik aamma taassuma tukerlugu. Taava qaani aappaani Desiree Cumberbatch Nunavimminngaanniit tukerseqqammerpoq. Massakkullu nunatsinneersoq Bent Jakobsen perialerpoq. Yes, oqitsunnguamik ajornanngitsunnguamik qullarlugu Bent tukerpaa. Tassa sivisuumik Bentip nalunngilaa sungiusarnikuugaa, tassami inuusuttuarallutali aamma nammineq ilikkarluarusunnikooqigamiuk Alaskan high kick. Taava taamaattumik ilikkagaqartarnikuuaa Arctic Winter Gamesimi unammiaqattaartarnermini David Thomasikkut, Alaskaminngaanneersoq pikkorissorujussuit, soorlu isiginnaartarlunigit. Taava taamaalilluni nammineq teknikkinik atiartorlugu taama pikkoritsigilernikuuvoq. Tassa aamma uuma nuluni kivinnerulaarsinnaagaluarpaa taavalu timini qummut nassataanerulaarsinnaagaluarlugu. Tassa arlaat ataasiit unammeqataasa ikiussiannarsivaa siunnersorlugu. Alaskaminngaanniit. Una portussuseq 1 meter 57 missaanniippoq. Ai. Maanngaanniit takusinnaavarput nerrivimminngaanniit ungasippallaalaarpaa arsaq qanilliallassinnaagaluarpaa arsaaqqap ataanut pinerulluni. Taamaalilluni periarfissaq attornissaanut annikinnerusumik nammineq periarfissikkami siuaamilaarsinnaagaluarpoq. Ajornannginnerusumik imminut periarfississaguni. Tunuaniinnermi taava isimmikkiarneranut kipungilertarami timaa qummut isimmitseriaannerivallaarnani. Tassa piffissani atorluarpaa. Ai. Tassa immaqa qanilliallassinnaasuugaluaruniuk tassami attorsinnaallugu nalunngilaa. Ja. Takusinnaarpasereerpaa. Tassani aamma takuneqarsinnaavoq timaata periarnerata nalaani sapinngikkaa angumerisinnaavaa. Massakkut nunaqqataasa træneriatalu oqaluuppaat suna periarfissaq qanoq iligineq ajunnginnerusumik periarsinnaanersoq. Taavalu immaqa sinaaniittut ikkua aamma siunnersulaarsinnaagaluarpaa qanillilaaqqullugu. Ai, Sydamerikasut tunngitsoorput. Suli tassa Ungasiallalaalaartutut maanngaanniit takuneqarsinnaavoq, qanilliallaqqissinnaagaluarpaa. Taamanna ungasinnaanani timi aamma siumut aallariartarami attorniaraanni. Pingajussaa naggataa misiliileq. Ai, saneqqutiinnarpaa. Taava angutini Alberta AIK-minngaanneersoq massakkut perialerpoq. Tassa unammisartut ilaasa arsaaqqap aalanera qinngaasa tassami. Qinngarnartarpoq arsaaraq aalatillugu tukeriassaaq. Ja. Ilaasali ajornaquteqanngitsumik tukeriaasarput, arsaarluni aalagaluarpat tassa ajoqutiginagu. Angutini aamma una takuneqarsinnaavoq sungiusimanngikkaa Alaskan high kickernissanni. Tassa timaa inissisimanera allanngornani. Qummut timininnut uppatinnassaanagit isimmisseriartartoq. Tassa. Ai. Taakannassuiaavoq qanoq periarsinnaanersoq. Qanorlu iluarnerusumik tukerseriaasinnaanersoq. Talerpiata tungaani issiasoq tassa nassuiaavoq. Saamiata tungaaniittorlu. Tassa nuannequtigisarpaat inuit pinnguaataat taanna silarsuaa anersaava ikioqatigiinneq pisarmat. Taamaammat unammisartut aamma nuannisarlutik, nuannisarsimallutik nunaminnut angerlartarput. Aamma sumiuunnerluni apeqqut taanna ajoramik. Taava takuneqarsinnaavoq massakkut Yukonermioq perialersoq Alaskarmiuninngaanniit ikiorneqarpoq. Unammeqataaninngaanniit, angutininngaanniit, allaninngaanniit. Tassa. Ala. Tassa taanna angiunniartuaannavittarpaat. Arnani aamma takuneqarsinnaavoq aajuna talia assaa natermi inissisimasoq ungasilaarpoq. Ja. Tassa tassani aamma periarnera timini aalatikkiarlugu imatuunngitsoq uppatinnut qangattartereerlugit qummut isimmitseriannginnami. Taanna nukiit ataatsikkut tamaat qummut aallarnermini eqqorpaa. Orrik. Aqussinnaalluartusuppaa timini tukeriaasup tullinnguupporlu aamma Alaskaminngaanneersoq aana. Alaskarmiut pikkoriffigisartorujuuaat Alaskan high kick tassami. Ateqaatertik nunami atiat, pinngorfia. Taava Alaskaminngaanneersoq tassa pikkoriffigisartorujuusarpaa Alaskan high kick. Kisianni qujanartumik aamma nunatsinneersut allaneersullu aamma siuariartorami tassuuna. Tunullugu isikkamini high five-erpaa. Arnani portusineqarpoq 1 meter 62 missaani pilluni massakkut. Angutini Ruslandiminngaanniit, Jamaliminngaanniit isimmitserialerpoq. Tassa timini qullareerlugu utaqqeqqaarluni periarami oqimaatsukulumik isimmitseriarpoq. Aamma malunnartarpoq qangattaarluni soorlu qummut allaraluarlunilu ammut allapiloraangat aatsaat tukerarneq pisarami ilaatigut. Taamaalilluni aamma Alaska, Alaskaminngaanniit. Ja. Oqitsunnguamik tukerpaa. Taava tullinnguuppoq Desiree Cumberbatch. Qangali aamma unammisartuuvoq. Tassa taanna qullaqqareerlugu qummut timmineqartillugu aallariannginnami piareereerlugu tikkuareerlugu oqimaattukuluumik Russi anguteq periarpoq. Oqit. Assutik nakkingippoq. Tukarniutaa ingerlaannaq unilluni. Tassa taanna aajuna Ridley. Autumn Ridley arnani napasarpoq. Tassami napangajattarpoq timaat qummut tikkortarpoq. Taanna tikinnissaa pissangageqaruanga. Russit arnartaat aajuna. Russi. Alberta. Ja, Alberta. Assigiinnermut. Angutinni qullarneqarpoq, 1 meter 93 ilimanarpoq. Ai, saneqquppaa. Isikkani siaarsimagaluaruniuk attorsimasinnaagaluarpaa tassa imatut peqeqqaneranik ataatigillalaarpara arsaaraq. Siaarsimagaluaruniuk isikkani tassa. Naa, eqqorsimavaa. Ja, akiverisaavoq. Massakkut Ittukusuk Heilmann 1 meter 93-imut misiliineq. Isimmitseriarneq siulleq. Pissinialerpoq. Ii! Siullermeernermini eqqorpaa. Nunavut. Ai, talia ungasikkami. Portussusaa angumerisinnaagaluarpaa. Tassa takutissinnaavaat tunnini aqulluarsinnaallugu. Taava maluginiakkanni perialernerit tamaasa aallartileraangami, timini aalatittarpaa siumut timullu pingajussaanilu pissalluni. Taava tukkaangami attunngikkaluarluguluunniit tassa balanceni paariniarsarisarpaa. Tassa taamatut eqqunngikkaluarlugu ajunngitsumik tunngassaaq pingaaruteqartarpoq aamma sungiusarnerinnarmi. Taava soorlu siunissami portussinerata nalaani eqqeraluarlugu sungiusimanermik kukkusumik tunneq taanna atiinnalersoorneqarsinnaagami. Tony Fisker, 1 meter 93 misiliineq siulleq. Ja. Massakkut naggataaq perialerpoq. Tassa isumaqarpunga suli talia ungasippallaarpoq arsaarluni. Ai, tassa ataannivararaannikkaluarpoq. Ingerlaqqinngitsoorluni. Tassa dommerinik assamminneq unammeqatinut assamminneq atorneqartarpoq. Tassa angissuseqqissaanut inissinnialerpaat arnat. Taava 1,67. Missaanniisoq massakkut. Taava naatsorsornerinnaapput portussuseq ukua fodi atorneqartarami. Taava kommaarartai nikingagaangata soorlu imaassinnaavoq 1,68-iisoq imaluunniit 1,67. Qujanartumik massakkut ippassarminngaanniit halli nipaanneruvoq. Ja. Aamma ippassaq inoqangaatsiaat ilimanarsinnaavoq aamma unnugu innukkiartuaassasoq. Aamma ingerpoq taakku nukersornerup iluani nillianerit assigiinngitsut pissanganartorujussuussaapput. Tassa nilliaartut isiginnaartut Nuummiittusi nilliaartorniarisi Pakassummittut. Head pull. Head pullertullu illersoriartorlusi. Erika Mikkel Alaskaminngaanniit 1 meter 67 missaa siullermeerlugu perialerpaa. Ii. Susanne. Uppatinnut qummut nassarinigit suli portunikuluunngorsinnaavoq. Taava Amber Raska aamma Alaskaminngaanniit. Una paasinngitsoorpara sumiuunersoq aamma. Ilaalai. Soorluuna NWT-minngaanniit kuni, Alaskaminngaanniissasoq. Una Alberta. Alberta. Alaskamiissappat. Tujuuluara ilisarnersagalu. Ilisarnaatit nutaanngorsassimanermut. Ilisarnerunnaarlutik suminngaanneernerit imatut imaaliallaannaq ilisaassaarsimavugut nutaanik logutaarrassimanerit. Siornatigut takusartakkagut imaaliallaannaq tassa takusakkagut. Ja. Tassa suminngaanneernerit takusarpaat. Qalipaatit ippigilaarpakka soorlu kalaallit tujuuluaqartaraluarmat aappaluttortalimmik imaluunniit aappaluttuinnaavik taava kalaaliinera takujuminarluni. Massakkut qorsumik tujuuluaqaramik taavalu sumiummaannaat qorsumik aamma tujuuluaqaqarpat. Taava kalaaliisorinarluni imaluunniit allat nuna takinarluni. Taava Amber Raska massakkut aappassaa periaqqammilluni pingajussaa naggataaq 1 meter 67 missaa piareersarfigivaa. Takusinnaasakka malillugit inuit isaallittaaleriartuaarput. Tassa aamma soraarfiit naligigamik. Attorpoq. Oqaluginnartorujussuusarpoq tassa attorlugu, imaluunniit attoriisigalugu. Allaat ajoruma sunarsuaq katallugu. Ila. Anersaara tassami. Taamaannartartorujuuvoq. Desiree Cumberbatch. Nunavik. Periarfissani atorluarpaa. Tassa pingajussaaniilerpoq una anguteq. Aatsaaginnaq periarami ataani isigaa annikitsimineqarami ataaraaniippoq nivingasip. Desiree Cumberbatch. Ai, saneqquppaa. Suomeerakas. Ridley. Autumn Ridley. Siullermeernermini. Taava Albertaminngaanniit. Atia kalaallisut nutserlugu Autumn upernaaq Ridley. Tittu Ville. 1 meter 93 siullermeernermi isinngikkialerpaa. Tassa portuliartornerani. Oj, kusanaq. Portuliartornerani arsaaqqap ataanut niaqua pigaluttuinnartarpoq. Tassa portuliivippat aterpiaaniittalissapput. Tittu Ville. Suli isimmitseriarneq siulleq. Tassa eqqarsaatigilluarpaa tigulluartitaariarlugu. Immaqa unammisartut nipaarsaalaarsinnaagaluarpat ikani issiaartut. Yes. Ai, ai, ai. Kusanartorujussuarmik tukerpaa oqitsunnguamik timaa qummut tikkuusakkaluarpoq, taamaallaat una tunnera ajortoq. Quaatiisappasikkami tunnermini. Massakkut Erika Michael portusinerani eqqerialerpaa 1 meter 72 missaa. Ja. If you're just joining us here at the sports venue, welcome. You're watching the senior men and senior ladies Alaskan high kick. And a friendly reminder, if you have your cell phones on, please have them on mute. Nipeqartigillugit, and also no flash when you're taking pictures. By all means, you can take pictures, but flash qanngillugit. I would also like to welcome a special guest, President of Makivik Corporation, Joe B. Tukkiapik, tamaaniippit, isaagit. Tunngasugit. Welcome. Inunnik pingaarutilinnik isertoqaraangat nalunaarutigilaartarput Marymut. Taava Mary mikrofonikkut suaarutigilaartarpaa tikilluaqqullugit, isiginnaarluaqqullugillu. Alaskaminngaanniit Amber Vaska aappassaanneerluni, aappassaannik perialerpoq, taavalu Tittu Ville aappassaannik isimmitserialerpoq. Taanna aatsaaginnaq isimmitaa eqqeraluarpaa kisianni tukkami quaatiisalluni eqqunngitsoorami. Amber ataani isigaa isimmitseriartoq ataaraq kisianniikkaluarpoq qummut timini nipuppatini nassartissaagamigit, taamaasilluni portunerusumik pisinnaagami. Tittu Ville aana piareersarpoq. Yes, yes. Tassa. Kusanaq. Aamma ataatigut kivippaa. Ja. Soorlu una suli ingerlaruulaarsinnaa. Ja. Sorsuusulaami. Pingajussaannik isimmitserialerpoq. Ai. Ingerlaqqinngitsoorpoq. 1 meter 72 missaanni. Taava angitsinni 1 meter 93 missaanniipput. Nikki. Nick Hansen, Alaska. Tassa missaanni oqaqattaarpunga pissutigalugu dommerit qullarnerani oqaatigineq ajoramikkit qassinut qullarnersoq, taava taanna uanga qummoornerat malittaralugu arnani 5 centimeterimik qullarneqartarami. Taava angitsinni 10 centimeterimik qullarneqartarluni. Kisianni taava qullartitsinerit fodini atorneqartarami, taava 5 centimetereqqissaammat qullarneqarneq ajorpoq, imaluunniit 10 centimetereqqissaammat qullarneqarneq ajorpoq. Massakkullu takusinnaavarput skærmimi Desiree Cumberbatch, Nunavik. Takusinnaasutullu una teknikki uagut qangallia. Una siulleq ilinniarneqartoq taavalu fastavinikuuvoq ukiorpassuarni atorpaa. Tassa eqqunngitsoorpaa uuma Albertaminngaanniit siullermeernermi. 1 meter 93. Taava massakkut Desiree piareersarfigivaa 1 meter 72 missaa. Ukiorpassuarni una periusereerlugu nutaaq misilikkaluarlugu assueqarnerpoq, immaqa taamaammat Desireep suli taanna periuseq atorpaa isikkami ataatigut, assammini isikkani paaralugu. Ja, tassa taanna aamma Alaskan high kicki inatsisai allanngorarnerpaat ilaanniittarput eqqaamasakka malillugit, soorlu isiga paarinera inatsisaanikuuvoq aamma kulloq ateqqusaanngitsoq uunga aluta tamaat tigeqqusaanngitsoq, taamaallaat ataatsimoortillugit inussat massakkut tigummiarneratut ateqqusaasoq. Ai. Suomeeraarakkasi eqqunngilaa saneqqutaasaannanngikkunik. Niuni kivinnerulaarsinnaallugu. Ja. Uppatinik qummuillassinnaagaluarpai. Tassami aajuna Albertaminngaanniit aappassaarluni eqqunngitsoorpaa. Taanna naggataaq massakkut periarfissaqarpoq isimmikkiarnissaanut, taava taanna pingajussaaneernerani aalajangiisuusussaavoq ingerlaqqissanersoq qullaqqinnerani imaluunniit eqqunngitsooruni ajutooruniluunniit unamminermi tassanngaanniit ingerlaqqinnani. Desiree aamma aappassaaq. Ai. Aajunaarikasiigaluarpoq. Tassa aana dommeri oqaluuppaa niuni suli qummut kivinnerusinnaagaa, taanna aalajangersimasumik killaartillugu qummut pissikkami, taamaalilluni qummut qummoorluarsinnaanini killaartilerlugu. Suli nusussinnaavaa. Ai. Tassa uppatai qummut ilaannginnamik, taamaakkami tortussusaa taanna una eqqoriagaa angiuminaatikkaa. Uppatinik qummut nassariniit timaa aamma qummusaatissaagamik, taava tassani niua qummoorsinnaanerpaaffissaanut killillutik. Tassa assiliisut aniatinneqarput baanaminngaanniit unammisunut ippassaq, unammisut ippassaq iluaagillattaagamikkit assiliisaqattaarlutillu, taamannak baanami assiliisut, taamaattumik massakkut sinerpiaanut pisinneqarput. Aamma aajuna Nunavimminngaanniit siullermeerluni perialerpoq. Tassa periarfissaniaasiit atorluarpaa. Desiree. 3 minutsissani piffissaq kingulleq. Ai, siullermeernermini eqqunngitsoorpaa. Aamma tassa timaat ammooqqanermi. Desiree piareerpasilerpoq. Dommerip nalunaarutigivaa 1 minutsiinnanngortoq. Periarfissarput taanna 3 minutsit iluat. Taanna momentumivara Kasik pin ajulerpasippoq. Ai, tassa minutsiinnanngungajakkami piffissaq atinngitsoorami. Momentumini apuutinngitsoorami. Massakkut aamma nunavimminngaanniit aappassaa. Ai, saneqqutaasaannangajappaa. Tassa taassuma piffissali suutigineqarsimasoq, dommerip oqaatigalugu minutsiinnanngortut ilaanni soorlu. Tassa tuaviornartumik eqqarsapallannarlisarami. Taamaalilluni iluamik perianngitsoornartarluni. Albertaminngaanniit arnaq perialerpoq. Taavalu nunaviup sungiusaasuata oqaluppaa. Periarneq siulleq. Kingulleq. Periarneq. Uuma periarneq siulleq. Ai, isikkani palitsertartutut tikkuartuugunigit attussagaluarpaa. Nikerfanermi allitut isigaa inissisimanerpisuulluni ima tukeriakkani imaluunniit isimmikkiakkanni ataani pigami niua ataani pilluni. Takutissinnaavara ikuuna. Uuma isikka. Haataangi tarrikki. Naggata. Naggat. Ai, suomeeraaraarakas. Tassalu Albertaminngaanneersoq arnani inersimasoq. Aappassaa. Perialerpoq. Aappassaa. Angutini inersimasuni Bent Jakobsen. 1 meter 93 siullermeerluni perialerpaa. Isimmikkialerpaa. Ai. Bentip oqitsuaraakasik tukerput. Isimmikkugut oqitsunnguamik tukkoq. Tassa Bentip isumannaaqqaaqqusittarpaa dommeri tamaasa qiviaqqaarlunigit, akuersippata aatsaat ingerlalluni. Ja. Ilaasa dommeri ataasiinnaq qiviariarlugu ingerlasarami. Taava taamaalilluni risikoorsinnaalluni ilumut balance tigusimaneraa aamma takutissinnaasariaqaramikku tassa tukkunik balance paarisinnaavaa. Taava portulivissuarani trænerit allat unammisartullu oqaluttarput paarissagaat. Paariuk, paariuk, paariuk. Aamma oqitsunnguamik NWT-minngaanniit isimmippaa. Imaluunniit iluamik oqaraanni alummippaa. Qanoq pingajussaa? Pingajussaa. Albertaminngaanniit. Anginerusinnaavaa. Tunninnaq tassa iluatsikkuniuk kusantarinnik tukersinnaavaa. Alaska. Aqqik. Balancemik kukkungajallugu tutortarippoq. Qaangingaatsiarpaa assut. Assut qaangeraluarpaa. Tassa uggornartarpoq taamannak, aamma periarnermut saneqquterujussuaraluarlugu unioraanni tassa tornera takusinnaagaluarpaat attorsinnaagakkit kisianni tassa arsaq attunngikkaanni. Tassa nalornarsinnaanngilaq soorunami attorneqannginnami. Ja. Taamaattumik sungiusaasut oqartarput periarneq siulleq arsaaq tukassuarsi. Massakkut arsaaranngornikuuvoq siullermik taanna isimmittartagaq nivingaseq puiseeraasarnikuugami kisianni taakku puiseeqqat ajoqutigigamikkit, sananeqaataat malillugu tamarmik naqqatigut naligiinnginnami taava portussutsipput tassani eqqoriagassat nikingasinnaallutik. Massakkut angutinilu arnanilu portusipput. Arnani 1 meter 77 missaanniilissooq, angutini 2 meter 3 missaanniilissalluni. Tassa angutit matut portussusaat tikeqqajaaliivippaat. Aamma arnani. Aamma arnani. Kisianni ataaseq Autumn Ridley pissanganarpoq takunissaa qanoq timaa soorlu naligiilluni qummut tukersisinnaanera. Erika Mikael 7 meter, 7 meter, ila, ila. 1 meter 77. Taavalu Ittukusuup Heilmann 2 meter 3 missaa periarneq siulleq. Tassunga perialertuarnani holdeqataata oqaluppaa arsamut attaviginnarsaassasoq. Arsaq attaveqarfigissagaa anersaaqarfigigaanni tassa ilaasa, soorlu ilaquttatit imaluunniit arlaat kammalaatitik eqqarsaatigalugit periartarput. Soorlu ippassaq 2 fotimiitsinngortoq, angutini Nikki, ukiuni qaninnerni inuit pinnguaataani unammeqataasarsimasoq ukiorpassuarni taanna eqqarsaatigalugu kingulleq periarnani periarsimagaluarpoq taava kisianni sapilerluni uniinnarpoq naggat. Aa, qaangerpaa. Maanngaanniit uanga. Ittukusuk Heilmann Kalaallit Nunaat piareersarpoq. 2 meter 3 missaa. Periarneq siulleq. Ai. Isigaat tassa palitsertartutut tikkuaqqasissaagami. Taava peqingalaarami isikkani ammut eqqigassani ungasinaalaarpaa. Kisianni portussusaatigut takuneqarsinnaavoq angumerisinnaagaa, tukersinnaagaa. Erika Mikael aappassaa 2 meter, ila, 1 meter 77 missaa.